we are here at, I think it's episode 4, if I'm correct, episode 4. Quite a bit has happened. They found the person blackmailing Fiat. Found him really quick. Neo's friend, has connected. Well, his father has connections. But there's definitely a lot of trauma in this show. And it does highlight the idea of people gossiping. I will say it's something that they've done in an exaggerated manner, but it's actually something very real, is that gossip train that goes around when people speak and they speak to one another. These are supposed to be young people. That relates very well in these moments. ไอหมอนี่แหละที่ส่งจดหมาย Oh wait, the one on the right stands. เปิดปากมันดิ Oh, they brought him to Leo. นิ่งๆดิ Stay still. กูจะแจ้งตำรวจ Cool เอา them. ดิถ้ามึงกล้าเห่าต่อดิมึงต้องการอะไรมึงส่งรูปไปบ้านกูอะ Yeah, explain what you แย่ want. แฟนมึงเล่นเฉย That's not ใคร teasing. จะไปคิดว่า You were trying to blackmail him. มึงจะพวกมันลุมกระทืบกูอย่างเงี้ยมึงคอยดูเหอะกูจะแจ้งความข้อหาทำลายร่างกาย Wait, เอาดิ does he have a video of แจ้ง him? ดิไอเลโอมึงแจ้งมันกับข้อหาข่มขืน It's true, they really could มันเอา report ที่ him แบบ back เปลี่ยน for ไป that. หัวเงินจากพ่อมัน It's gotta be against the Look, law. look, look, Or at least some repercussions. หาตัวมึงกูยังหาเจอเลย แค่กูหาต่ออีกหน่อยว่ามึงติดต่อใครบ้างอะเรื่องง่ายๆว่ะ Yeah, contact those. มึง Who ทำแบบ doesn't นี้ like เฟีย him? ทำไม He slept with Good my out, boyfriend. ก็แฟนมึงยุ่งกับกูก่อนอะ So? ทำไมไม่มาอ่อยกู กูก็คงไม่ต้องเลิกกับแฟนกู So he blamed. Well, you slept with him. You can't blame him if your boyfriend found out and broke up ไอ with เลโอ you. ไอโทรบอกว่าเจอคนที่ถ่ายคลิปแล้วเหรอ Does he remember มึ him? ง ไอแมงดาที่ก่อพิชิกะนี่หว่า He's a gigolo. So he's trying to blame him for breaking up with his boyfriend. If you slept with him and you had a boyfriend, you can't blame one person. But he also said a gigolo. Let's see how it played out. ตอนปีที่แล้วที่กูเริ่มเที่ยวผับกูได้รู้จักกับพี่คนหนึ่งมา The voiceover. Oh, him! Wasn't he in What the Duck? พี่เขาชื่อพี่ชิกะ These people are brave. They just approach people and like talk to them and hit on them. I guess when you're attractive and young and virile, this is how it works. Is he gonna look over? So did he used to go clubbing by himself and just pick up people? I mean, he gotta admit, the actor is very handsome, so I could see why a lot of people would fall for it. เจอกันอีกแล้วนะเนี่ยมาคนเดียวเหรอ ครับ แล้วนี่พี่มาคนเดียวเหรอครับ I came alone, you came alone. แล้ว Coincidence. พี่ขอนั่งด้วยได้ไหม เอาเดี๋ยวพี่ Never gone to a club or a bar by myself. มานานเลยเนี่ย I'm uncomfortable with that. นักพักแล้วพี่ พอเริ่มสนิทกันแล้วอ่ะพี่เขาก็พากูเที่ยว took a club and did. ครับ เลยเผลอเล่าเรื่องมึงให้เขาฟัง ถ้ามันยากอะ Trusted him. Wait, this is a bit. พี่ว่าตัดใจง่ายกว่าไหม ดูดิ ผู้ชายมีตั้งเยอะตั้งแยะ Because he doesn't want the other fish. แต่เลโอมีคนเดียวนะพี่ ใช่ว่าผมไม่เคยลองที่ไหนอ่ะ ผมเคยพยายามไม่รักมันแล้วอ่ะ แต่ก็ มันเจ็บกว่าตอนที่ผมยังรักมันอยู่อีกอ่ะ พี่เข้าใจ
Oh, it's just about พี่เอง your ก็มีแฟน partner. อยู่คนหนึ่ง But รู้ทั้ง it's รู้ about นะว่าสันดานเป็นพี่อะ ah. แต่ก็เลิกกับมันไม่ได้สักที ถ้าพี่จับได้คาหนังคาเขาว่ามันนอกใจอะพี่คงทำใจไม่ Wait, ได้ก so ว่านี้ did you sleep with him so he would break up with him? Because then he has an excuse. พูดไม่ทันขาดค Hi, father. ำเนี่ย He said, "Speak of the devil." มันต้องคงโทรมาขอเงินพี่อีกอะ Again, how much does he ask for ฮัลโหล you? Does he never have money? สรุปว่าค่าเทอมไม่พอหรือว่าแม่เข้าโรงพยาบาล He's making up the same lies again. เดี๋ยวโอนไปให้ It's not fair on the Chica. สุดท้าย Because it's very clear it's hurting him. เพราะต่อให้มันเลวแค่ไหนอะสิ่งเดียวที่พี่ It's รับ not ไม่ได้ being alone. ก็คือการนอกใจ Oh, okay, never mind. I thought he was going to say he พี่ได้ can't. เห็นกับตาแค่ครั้งเดียวนะ So this is why he did what he did. Which is a weird way to be a friend with to someone. Oh, I'll help you. I'll ตอน sleep แรก with กูฟัง your กูก็ไม่ได้ partner. คิดอะไร จนกระทั่ง You met him. Oh, never mind. He beats him. Hell no. เฮ้ย Mm-mm. พี่ไปโดนอะไรมาพี่ พี่ต้องไม่รักกับคนเฮงซวยแบบนั้นด้วยวะ There is no need to do this to someone. If you love someone, you don't do this. These shows are getting better with hiring people who can do bruising and makeup. They need to keep doing this. ไม่เป็นไรพี่ It's really not. เพียร Sleep with my boyfriend. ช่วยพี่หน่อยนะ ครั้งนี้ครั้งเดียวจริงๆ พี่ขอร้อง พี่ไม่เป็นไร I mean, it's a serious thing, their abuse. ไม่ไหวแล้ว พอกูคุยกับมัน มันก็จีบกู That was very clear by the type of แม่ character งก็ we พา were กูขึ้นห้อง given. แล้วแม่งก็จะเอากูด้วย แต่โชคดีนะ But ที่พี่ชิกะเข้ามาเห็นก่อน we're hinting at he tried to force himself upon you. พี่ชิกะมึงโคตรน่าสงสารเลย เขาร้องไห้แทบตายอ่ะ มึงรู้ไหม And where is this friend? No, we haven't seen him in the show until just now. แล้ว What กูก็ happened? รู้มาว่า เขาซื้อทั้งคอนโด ทั้งรถ จ่ายค่าเรียนให้มึง จ่ายค่าทุกอย่างให้มึง Uh huh. Oh yeah. แล้วมึงก็เอาเงินไปซื้อยากับเด็กเนี่ยนะ Are we supposed to be shocked? No. He's gonna hit him. Hit him. Hit him. เฮ้ย ไอเลโอ มึงคิดจะเอาแฟนกูเหรอวะ I mean, he wasn't your boyfriend at the time. บอยกูเองทำให้ชิกะต้องเลิกกับกู Yeah, บ้าน we know. กูรถกู See, that's what it's about. He took the money away. ทั้งบ้านทั้งรถ He ไม่ took. ใช่เงินมึงด้วยซ้ Yeah, that's all he cares about. มันเคยเป็นของกูก่อนที่มึงจะเข้ามาแสไม่เข้าเรื่อง Oh, you have the more คอยดู money. เถอะเงินพ่อมึงอ่ะกูไม่เอาแล้ว คลิปมึงกูจะแฉทั่วเน็ตเลย ลูกคุณหนูอย่างมึงอ่ะจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปยังไง ในสังคม Oh, they're here. คิดว่าทำได้อะก็ลองดู
He did say he could contact people in his phone list. ปล่อย นิ่งๆดิ วะไอ้พวกหมาหมู่อย่าให้กูหลุดไม่ได้นะเว้ยปล่อยกูบอกให้ปล่อยไง เฮ้ย วะ ถ้ามึงยังไม่หยุดแหกปากอ่ะ กูไม่รับประกันนะ ว่าคนของกูจะหมดความอดทนเมื่อไหร่ And put him in cement blocks. มึงไปดิ Enjoy the cement tennis shoes. Oh look, there's a pier. I didn't อ say ย่าดื้ออ that. ย่าซนนะมึงอ่ะ เข้าใจปะนิ่งๆนิ่ง This one here, his little short jeans fashion thingy. He enjoys it way too much. He's too cocky. ๆเรื่องเนี้ยไม่จบแน่ๆนะเฮียเอ้า ไม่ต้องห่วงนะครับ คนของผมจะพาไปส่งให้ถึงที่เลย ขอบใจนะครับ เดี๋ยวพี่ขอไปคุยกับสองคนนั้นก่อน ครับ He's dressed very nicely. It actually suits that actor. Yeah. One big chica. เฮียว่าปะแค้นใครไม่แค้นจะมาแค้นไอ้เหี้ยเฟียสงานเนี่ยได้เจอนรกจริงๆแน่แม่งถ้าเป็นเรื่องไอ้เฟียสอะใครก็หยุดไอเลโอไม่อยู่ Oh. จริงเฮียเฮียรู้ปะนรกคุมไหนลึกที่สุดไม่รู้ Oh, what, Leo? ตายปัดเก่งแท้ละ Interesting scene. It's a good one to kind of pick apart in moments because we've already got the blackmailer revealed and the story behind it, so it's very clear this is supposed to be pushed to the side soon, so that the family dynamics, I imagine, is going to come to the forefront. At least we got the layers of it, and we had Chica into the story, which was nice. I will say the sound effects really do detract away from these moments because this should have been a serious moment. The good thing is they didn't do the sound effects in the flashback during the actual intense moments of talking about abuse. But it does detract in moments because I know it's trying to do the light-hearted moment, it's showing the comedy elements of certain characters when they come into the show. But I feel like this show doesn't need it because there's going to be very dramatic moments. I'm curious what people thought. Were you happy with the way it was kind of shot, pieced together? Do you feel there were elements of it that maybe could have been stronger? Or do you like the telling of the story? Do you think it was too soon? Do you think it's the right time? I'm not sure. I do like that they revealed it, and I thought it was a nice thing to kind of... I've noticed this show is really trying to absolve Fiat of anything he might have done in Tarn Type 2, 7 Years of Love. Because they are definitely... Because it's his story, he's painted in a very different light. And I have no problem with that. But I think for a character that had such a demeanor, and he does at moments as well kind of show that confidence from Tarn Type, maybe it would have been nice to have that in the flashback, because he's supposed to be quite a confident person, but we've always seen someone very insecure and quiet and alone and by themselves. So I would have liked a little bit more confidence, especially when he was first getting to interact with Chica. But I just felt like having him a little bit confident and then their friendship blossoming would have been a nice moment here to tell. ไปแล้ว I have to say, Bye-bye, the Mel. episode lengths Look here. are very, very strange. You know, we've had one that was around 40 something minutes long. This one's almost an hour. I know there's one that's over an hour. ขอบใจนะที่โทรมาบอก แล้ว Did พี่ he ต้อ just งขอ look โท him ษด้วย up นะ and down? ที่ทำให้เขาเดือดร้อน ส่วนเรื่องไอ้นั่นอ่ะ เดี๋ยวพี่จัดการเอง Like how? Because you keep giving in to พี่ him. ไหวเหรอพี่ That's like, I can't get over the fact that Leo just looked him up and down. พอไม่มีมันอ่ะ ชีวิตพี่ก็เหมือนพ้นจากขุมนรกเลย แต่ตอนเนี้ยพี่อยากให้มันเห็นนรกบ้าง Okay. อย่างว่าแหละ คนของใครอ่ะ คนนั้นก็ต้องดูแล และพี่จะดูแลมันอย่างดีเลย
Okay, the music almost implied that he might have a new partner, but I think he Wow, means there. this person. ตอนนี้พี่คงไม่มีเพื่อนกินเหล้าแล้วอะดิ ใช่ไหม พี่ I mean, you can still go out and drink together. You know, ผม he คงไม่ just ได้ไป has a กินเหล้ากับพี่ partner. แล้วแหละ ก็ตามนั้น ติดกันขนาดนี้ I don't know. This ถ้างั้น felt really เดี๋ยว weird. พี่ขอไปจัดการมันก่อนแล้วกัน แล้วก็ He was like, "Oh, I'm not gonna drink." Yeah, เรื่อง this คลิป scene อะ was just really พี่ weird. จัดการให้ ส่วนคนของใครอ่ะ ก็ดูแลกันให้ดีแล้วกัน ไปละ I mean, you can still go out and drink with people. And you don't have to be glued to each other 24/7. But we know these two, that's what they're like anyway, even before technically they were together. เออ มึงเชื่อกูดิ กูรู้จักพี่เขาดี ตอนที่พี่ชิกะเขาเห็นว่ามันพยายามจะเอากูอะพี่ชิกะนี่เลือดขึ้นหน้าเลยนะเว้ย Well, he did say the one thing he can't forgive is cheating. เอาแล้วทำไมทำหน้าแบบนี้อะ Because he's not happy. กูน่าต่อยมันอีกหมัด Jealousy. หึงเหรอ ที่มันจะเอากูอะ ไอเฟียส โอ้ยไหนมึงบอกว่า มึงจะไม่ Of course he cares about your past. เรื่องในอดีตของกู Because he knows all about it. Now that you're together, มัน dude. ก็ใช่ แต่ไม่มีกฎข้อไหน ห้ามให้กูหึงคนในอดีตของมึง That is true. คนนี้ไม่เกี่ยวไม่น้ำกูก็แค่ไปช่วยเขาเฉยๆอะ He's not talking about just that guy, though. แต่ก็ กูก็สบายใจนะ ที่กูไม่ได้ไปแย่งแฟนมาจากใครอะแล้วก็ กูว่าแค่พยายามจะแย่งแฟนคนอื่นครั้งเดียวก็พอแล้ว I know he's talking about type here. But how can he be certain that he did sleep with someone who had a partner? Wasn't he supposed to be going out clubbing and drinking and being promiscuous? And the way he would react is if he didn't care. So it's kind of telling how they've changed it a lot in this show. Oh, I was actually getting into the music that time. You see how they stop the sound effects, all of it? They want you to be captivated by the moment. ถ้ามึงยังไม่เลิกทำหน้าแบบนี้อีกอะ Or go upstairs and have sex. ขึ้นไปข้างบนกับกู What did I say? ไปไหน ตามกูมา I mean, that is what you're hoping. Come. I worry that if they were to run too fast, because there's nothing holding them there, they would fall down. มึงจะทำอะไร It's not the same house as in. I know Tarn type it is. It's not the same house as in ต่อไปแล้ว แม่งไม่ใช่ตัวกูเลย PewDiePie. I don't think so. กูเขินมึงนั่นแหละ Oh, he's not shy anymore. แต่กูจะไม่รอแล้ว ไอเดีโอ มาทำกันมา Oh, you've technically done it already. That's what episode 0 implied from what someone told me. What's เรา wrong? คุยกันไม่จบเลยนะ โอเค ต้องมาคุยกับพ่อมึงอีก เรื่องคลิปอะ That is true. That's probably a smarter thing to do than have sex กู right ไม่สนใจ now. หรอก It's not about that. It's about your father and the ก็กูบอก issues going แล้ว on. ว่ามึงจะเป็นคนเดียว ที่จะทำอะไรกูก็ได้ แบบไหนก็ได้ Okay, he's like, screw it. Push your dad later. หรือมึงไม่อยาก ไอเฟียสมึงอย่ามายั่วกูนะ His chant is such กูไม่ได้ยั่วซะหน่อย กูแค่อยากเป็นของมึงอะ I was looking at the necklace. กูจะทนไม่ไหวแล้วนะ Okay, then แล้วใคร go บอก for ให้ it. มึงทนอะ
I don't know why. I wanted him to get stuck trying to unclip their sleeve. Just for a little comedy moment. กูจะพยายามให้ดีขึ้นกว่าครั้งก่อนนะ มึงอยากทำอะไรอ่ะมึงก็ทำเลย Oh, is he a bit embarrassed about the first time? Oh, they both got the same necklace. They have in these shows tried to do a better job incorporating like when people are in the heat of the moment. I know no one has to watch someone go down someone's body, but I've noticed Thai BLs are allowing that kind of thing to be shown a bit more because it is a part of people who are in a relationship and they do stuff like this. It's natural. Oh, okay. You gonna put your hands on his? Leo กูมองไม่เห็นหน้ามึงอ่ะ Oh, he likes to look at him when they do it. I have to say, good on these two actors because this is quite a long scene of them doing this. And that can get quite uncomfortable and embarrassing because of how many people are usually around. And also it's intimate. It definitely feels like like they're trying to flesh out the episode longer than it needs to be. The chain got caught. But it works. It actually shows. Yeah, it's a great moment to have. Yeah, in the mouth it goes. Oh, Kitty Boy. I don't think his name's been revealed yet. ตรงนี้ว่างไหมครับ Yes. I don't know. I enjoy his ขอนั่งเป็นคน character. นะครับ He's not enamored by him, which makes it more fun. พี่น้องเหนียว He's like, that's ผม not ไม่ my ได้ชื่อ name. นี้ พี่ก็ See? บอกชื่อพี่ผมรู้สิ Maybe he doesn't trust you enough yet because he doesn't know him. He has very แค่จะมา particular methods and how he does อยากจะ things. มา It's ขอบ very คุณเรื่อง clear. วันนั้น ไม่เป็นไรอ่ะ See what I mean? He's very particular. He has these quirks and these movements and these ways that he เดี๋ยว interacts. ก่อนพี่ Oh, don't think you should just grab him. Yeah, he doesn't like that. ผมไม่อยากมีปัญหากับแฟนๆของคุณ อย่างน้อยอ่ะ Oh, พี่ก็บอกชื่อพี่ผมรู้ได้ไหม there's no lovers right now. พบ ผม Paul. ชื่อพบ Okay. พี่พบ He's flirting. But let go. พี่พบ Someone's in lust. พบตัวเดียวกันกับ สุดท้ายแล้วก็พบกันหรือเปล่าครับ
Oh, yeah. No. They literally said, ready, 1, 2, 3, action, fall under the bed. ไหวไหม Well, with the sweat we Mày- can mày- see on him, I'm sure he's fine. แรงเยอะขนาดนี้วะ Guess he's just a stallion. กูเห็นนะว่ามึงยิ้มอ่ะ ไอเลโอ คือพวกไอแฝดนี้มันโคตรน่ากลั See, ว seeing เนาะ twins, it's really confusing with the ปกติ subtitles. กูก็ไม่ And ค่ what อยได้ people เจ are อ telling ไอ้ me. เนี่ย Some people are saying they're not, they're just กูก็ older and younger บ้าๆ brothers. บ Some อ are ๆ saying they're พูดไป twins. วันๆอ่ะ กูเพิ่งมารู้วันนี้นี่แหละว่า Being พ่อ dirty. มันโคตรใหญ่เลยอะ Oh, he knew. Their dad was a big shot. ไอเอบอกว่าไอโทไม่ชอบยุ่งเรื่องที่บ้าน มันก็เลยเป็นคนจัดการทุกอย่างไง Hmm. แล้ว Oh, มึงอยากให้กู here again. ปรับปรุงอะไรไหมเรื่อง Yes, next time go 4 hours. เรื่องเนี้ย He's so บ้า nervous about pleasing Fiat. He just wants to make him happy. Which means he's gonna be a selfless lover. ดุกว่านี้ก็ได้นะ There we กู go. ชอบ He likes it rough. There's a bit of his kink. At least he could be honest. I know he's a little bit shy in this movie, but at least he can say, yeah, I want my head to smash into the headboard. Wonder, is he reading books from school or just for เจอกันอย่างนั้นนะครับ leisure? พี่ภพ Oh yeah. Now that you've said your name, he's gonna follow you around. Okay, so when he said about the lovers thing, it seems like he's more nervous about someone lashing out at him. Has he faced abuse before? Bob? Is he gonna get up and move away? Because he doesn't talk, does he? He just kind of goes. He doesn't want to seem like a conquest. อยากนั่งก็นั่ง นี่โรงอาหารอะไม่ต้องขอใครอยู่แล้ว He's trying to flirt. ผมเพิ่งรู้ว่าพี่อยู่ปี 4อ่ะ ตอนแรกอะนะ ผมคิดว่าพี่แก่กว่าผมแค่ปีเดียวเอง Oh. Nope, he's more than that. เดี๋ยวก่อนอย่าพี่พบเราไปกินข้าวกันไหม ผมกินแล้ว ไม่ใช่ ผมหมายถึงมื้ออื่น Yeah, แบบ he, ไปกินข้าวด้วยกัน it's clear he's Yeah, very but jittery about people seeing them Yeah, together but we don't know because of Leon's probably reputation and just ผมบอก something else is going ก็ on. ไม่เป็นไรอะ Maybe he's afraid to get close to someone. Is he just gonna appear now? Yeah. บังเอิญจังเลยนะครับ Okay. พี่จะรีบไปไหน Eventually he's gonna just break and yell at you. ผมไปเองได้ ถ้าพี่หนีอ่ะ งั้นผมตามนะ It's very clear. โอ้ย ไม่ไหวแล้วนะ Did he do it all day? พี่พบ
I have to give it to him. He has no shame. But yeah, he has no shame. But it's a bit strange these moments because he could have just got into the elevator พี่พบครับ or the lift, as we call it over here. All the books he has just so he could look at him. Patient education. Okay. พี่พบครับ คือผม พบผ่าน ครับอาจารย์ thesis ของ Oh, เรา this การ actor. ตรวจ He's always in one of these. มีแก้นิดหน่อย ไว้เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน ขอบคุณมากนะครับอาจารย์ สวัสดีครับ That was such a random moment, by the way, for him to just stop this moment. พี่พบพาน He didn't say you could say his name like ผมไป that. เรียนต่ออ่ะ ขอตัวนะ Oh, so you think he's smiling? So he actually does like it. He does love his animals. So this is going to come back into play. Something's either going to happen to the cat where the cat gets out. เขาเหมือนหมาเลยอ่ะ And you're like a น่า cat. รักหรือน่ารำคาญดี แต่ที่แน่ๆอะพบเจอน่ารักที่สุด Is this cat like? I know they're adding in these noises. Is the cat okay with all these mews? I'm not a cat person, so when a cat mews, I'm not sure if they're going to scratch me or they're fine with me being near them. Yeah, they're trying to show him feeling a bit dejected now, a bit somber, so that we can relate to his character a little bit more and a little bit of a depth for him, because his character's kind of in one note, so it's nice to see a bit of a layer here. เป็นอะไร หน่อย I'm มา in ถูกจริงเนี่ย list. He has like a puppy. Nice. I'm also waiting for the hand position where they've got the ได้ basketball. ข่าวว่าช่วงนี้อยู่กับเด็กสังคมสงเคราะห์เหรอ Fling ใคร it บอ up. กพี่ ก็ก่อนหน้าเนี้ยแกทำตัวเด่นจนคนทั้งมหาลัยรู้จักหมดละ เวลาไปไหนมาไหนอ่ะ Yeah. ก็เลยมีพยานรู้เห็นเยอะไง เขาชื่อพี่พบ อยู่ปี 4 อ่ะ แล้วยังไง There is no end, isn't there, so far? He's still trying ไม่รู้ดิ to decipher him. ถ้าถามว่าเขาน่ารักไหม ก็น่ารักแหละ Have you? I wish you could see how he smiles when he talks about him. ไม่รู้ดิ ยังไงดีอะมันโดนใจผมหรือมั้ง That's an interesting เขา way อาจจะ to ไม่ได้ put ชอบแก it. ผมน้องพี่นะ So ก็ he's พอเป็ being นน้อง honest ไง with you. เลยต้องพูดความจริง ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะ ที่ชอบแกเหมือนกันหมดอะ Which is something that I don't think Leon ผมรู้ is that used ก็ยกตัว to. อย่าง แฟนพี่ไง That's a bit แต่ผม different ไม่ though. ได้ชอบไปพี่เฟียสหรอกนะเพื่อมาแย่งความรักจากพี่ชายผม Both of you, yeah, you have this weird thing where you want Yeah, Neo yeah. 100% of the time. คงตามเตยไปเรื่อยๆมั้ง That's not good. แกก็เป็นซะอย่างเงี้ย There's other ways to win someone's ใน heart. ฐานะพี่ชาย ขอเตือนอะไรแกสักอย่างละกัน แกเป็นคนเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง เวลาแบบเนี้ย Be selfless. ลองคิดถึงอีกฝ่ายสิ Problem is though, because people have given him stuff and what he พอ wants, มี and he's แฟน always แล้ว kind เป็น of ศาส got ดา it. นะพี่ผม It's hard for แต่ผมจะน้อยแล้วกัน the cycle for him to break it because it's how people have viewed him and treated him. So it's not that he's done it to himself. It's he's just that the ego has changed because of people around him. It's so beautiful. ถ้ามาถึงแล้วเอาแต่มองหน้าอาก็กลับไปได้แล้ว คุ
คุณนากำลังกังวลใช่ไหมครับ ที่คนขายคลิปไอ้เฟียสหายไป Of course he is, because he could come back at any point. ผมรู้ อากำลังพยายามหาตัวคนที่ทำกับไอ้เฟียส Well, we already แต่ประ found กาศด้วย him. วิธีของอา He's in the river. เพื่อที่ไม่ให้มันเสียชื่อ ไม่อยากให้ครอบครัวอาเสียชื่อต่างหาก Bullshit. อากลัวมันเสียใจนะ Your ฮะ son. เธอจะไปรู้อะไรเลโอ Your son. Very well. Intimately. Multiple times. ผมรู้ อากำลังปกป้องมันอยู่ข้างหลัง แต่จะดีกว่าไหม ถ้าอาทำให้มันรู้ว่า Yeah. อาก็ It's เป็น very ห่วง clear เหมือนกัน he cares for his son, but he has a really bad way of showing it. I think he's protecting himself, but his son as well. มีคนเค Still ยส safe อนผ from ม the ว่า mother. เราเปลี่ยนแปลงอดีตไม่ได้ แต่ถ้าเรายอมรับมันได้ เราจะทำให้อนาคตดีขึ้นได้ There's still time to rectifyผมอยากมี these อนาคต mistakes ร่วมกับมัน that you believe that's happened. แล้วอา Yeah. นะครับ Have a future with him. Let him know that his father loves him. Instead of always kind of being authoritarian with him and aggressive. He needs love, it's very clear. ส่วนเรื่องคลิป Again, I'm gonna use puppy อันนี้ here. ไม่ต้องห่วงนะครับ Fiat's ผม like a จัดการ wounded เรียบร้อย puppy. แล้ว Okay. Good moment to add a layer for the father and to show the care, because he's been very แต่เธอคือคนที่ปกป้องเขาได้จริงๆ ไม่ใช่อา interesting establishing shots. มันหายไปไหนของมันวะ He's allowed to be gone for a minute or two. Honey, I'm home. อะไรอ่ะ ของฝาก ร้านโปรดมึงไง At least he knows his favorite shop. โห น่ารักที่สุดเลย มึงต่างหากที่น่ารักอ่ะ อย่าทำตัวน่ารักสิ อะไร ยังไม่ได้ทำอะไรเลย He just loves your smile. ก็กูชอบ ที่เห็นมึงยิ้มแบบเนี้ย This is a very sweet moment. โอ้อะไรก็ไม่รู้ Ah. นี่อะไร Oh, what จ from the ริงๆ แล้ว dash? กูเพิ่งไปบ้านมึงมาน้าเฟยเลยฝากเค้กมาให้มึง Oh, his stepmom. Kind of gotta let it go. Fiat. There's no point treating her badly. ยังไม่เสร็จ You could be upset with your father, but if this is the stepmom, there's no need to treat her badly. She's trying her hardest here, and I feel like this is something that Fiat really needs to talk about, and not. Come on, she's not done anything to you. Okay, you gotta stop being stroppy here. มึงโกรธกูเหรอ เปล่าอ่ะ ถ้ามึงไม่โกรธกูอ่ะ มึงจะหนีกลับมานอนที่ห้องมึงทำไม ก็กูบอกแล้วไง What he knows best. กูมาทำรายงานอ่ะ See him? He's pouting. Talk to me about him. ถ้ามึงโกรธเรื่องน้าเฟยอ่ะ ทีหลังกูไม่ทำอะไรก็ได้นะ ก็บอกแล้วไง ไม่ได้โกรธซะหน่อย
ายโกรธกูเถอะนะ Yeah, he's okay. Fiat. No. นะ See, me and him. If บอก this แล้ว is ไง my ว่า partner, we'd have to have กู this ไม่ได้โกรธซะห discussion. น่อย You can't be doing ใคร this. โกรธ แต่มึงเดินหนีกูนี่ I just feel Hey. really bad for Faye if it is stepmom. Really, ก็ really กูดีใจเกอร์ bad for her. กูนึกว่ามึ She's ง caught in จะ the crossfires. เอาเค้กมาให้กูซะอีก ที่ไหนได้ ดันเอาเค้กของใครมาก็ไม่รู้อ่ะ แล้วกูก็เสียฟอร์มอ่ะ Over what? It was a thoughtful แต่ gift. กูไม่ได้โกรธ And นะ if you don't กูแค่งอน like her, it's okay to say นิ why. ดหน่อยเหรอ อืมเอ้ย อย่า พอแล้วอู้อะไรก็ไม่รู้ At least he was honest in eventually by saying, บอกแล้วไง I'm ว่าไม่ได้ sulking. โกรธ I like him owning up saying, I'm sulking. Because it's one of those things that means if he can say that to you, which is a hard thing to admit when you're being a bit petulant, it means he'll open up more. You see, he loves, I was going to say the P word, he loves this kitty. That's why I think something's going to happen where the cat gets out or lost or something. Get that 10% discount advertisement. Come on, you've got to look around at all times now. He is always around. เดี๋ยวก่อนครับพี่ภพอย่าเพิ่งไป ผมมีเรื่องจะคุยกับพี่ เรื่องอะไร He's like, leave me in there. เออ แมวตัวนั้นเป็นยังไงบ้างครับ ก็ตอน Oh yeah, he was there. ผมเห็นพี่อุ้มน้องแมวตัวนั้นไปด้วย He Not was being hanged out. about. It's a good way to start talking to him. กำลังโตวันโตคืนเลยอ่ะ Very smart, actually. See, he's got an in. พี่รับน้องไปเลี้ยงเหรอครับ อืม And she had her shots. น้องชื่ออะไรล่ะครับ เจออ่ะ พบเจออ่ะ He put his first name ตาม there. กับพบเจอเหรอครับ อืม น่ารักจัง น่ารักมากๆเลยนะ อยากดูรูปปะ He wasn't talking about the cat. So there's the in. His love for this cat. Like this is the most passionate we've seen him be about anything. เป็นไง น่ารักปะแล้วก็ อันนี้ตอนที่ไปเจอน้อง Look at him. I'm talking about ใช่ him, แล้ว yeah. ก็มีอีกรูปหนึ่งนะ รูปเนี้ยน้องน่ารักมาก นี่ น่ารักปะนี่ ครับ น่ารักครับ It is actually, I actually quite like this น่ารัก scene. มากเลย When watching both of them have feelings here and their interaction of what it's about and how different it is, I think that's a good scene. And a good development for Leon as a character. Yeah, for me. โถพี่ภพแค่กาแฟเอง พี่ให้ผมเลี้ยงก็ได้ เราแค่กา He's แฟ very wary. ทำไมพี่ต้องให้ลีออนเลี้ยงด้วยอ่ะ Oh, because you said his name? ทำไมทำหน้าแปลก ก็พี่ภพยอมเรียกชื่อผมแล้ว ยัง Ah, แทนตัวเองว่า the พี่ด้วย friendliness. พี่ภพให้ผมไปส่งนะ ๆ ไม่ต้องหรอก นะ ขออยู่แค่นี้เอง นะ ให้ผมไปส่งนะ Well, I get it. He kind of hinted at before why he's very trying to distance himself from แป๊บ Leon. นึงนะครับฮัลโหลครับพี่เร็ว แปลกจัง His reaction to that. พี่ชวนผมกินข้าวด้วย
He was very interested when he heard ได้ค Leo's รับ ไป name. ได้ ก็ตอนแรกอะกะจะไปส่งคน แต่ก็มีคนไม่ยอมให้ผมไปส่งเนี่ยสิ That's เลโอ true. น้องชายพี่เนี่ย I น่า know. สงสารเนาะ So pitiful. That's why he's doing what he's doing right now. โอเคครับ ไว้เจอกัน เลโอเหรอ ใช่ครับ Mhm. พี่ชายผมเอง เลโอ เป็นคนยังไงอ่ะ Why? Are you attracted to him? ทำไมพี่อยากรู้เรื่องพี่ชายผมอะ That is true. It's a weird question to ask. เปล่า ไม่มีอะไรหรอก งั้น Uh-oh, are we gonna get a bit of conflict? But he did perk up when he heard Leo's name. ไม่น่าใช่หรอกมั้ง No, I don't think it is your imagination. Go with your gut. If your gut is telling you something and you feel weird about it. แล้วตกลงแม่จะกลับมาวันไหน Next month. ลีออน ไอลีออน ครับ เป็นอะไร Can't you tell he's พี่ไม่ได้เป็น infatuated? อะไร เมื่อกี้พี่ถามว่าไงนะ ช่างมันเถอะ งั้นพี่ไปแล้วนะ แล้วแกจะแวะไปลงยิมไหมเนี่ย Probably. ผมขอดูอารมณ์ก่อนแล้วกัน Yes, it's not in your imagination. He smiled. ไม่ใช่หรอกมั้ง So does Pop have an attraction to Leo? I mean, understandable. Leo's quite quiet. Obviously, all the other stuff that I've said before about being good looking, etc., etc. So he probably called Pop's eye before. Or is he gonna walk in on them having รอ a นานไหม little เนี่ย meal? ก็ไม่นานนะ เค้กหมดเลยอะ ตอนแรกกูกะจะรีบมาซื้อเค้กให้มึงอะ อันแน่ จะซื้อมาถ่ายโทษกูเหรอครับ Okay. Good on you for apologizing. แต่ดูแล้ว That's actually mature. ท่าทางจะไม่ทัน You know you ate the cake. ไม่เป็นไรมึง เดี๋ยวมึงไปซื้อน้ำให้กูก็ได้ กูยังไม่ได้สั่งเลยอะ Buy you a drink? Even though you ate the cake? เดี๋ยวก่อนดิ มึงรีบมารับกูไปลงยิมไม่ใช่หรอ เดี๋ยวกูกินระหว่างทางก็ได้ เดี๋ยวพวกในทีมมันบ่นเอาอีกอะ เอาโซดาพีชแก้วหนึ่งครับ Yeah, he knows ไอ what... ซ์อเมริกาโน่แก้วหนึ่งครับ Oh, okay. ก็ They know what one another likes. ไม่ได้มีแค่มึงซะหน่อย ที่รู้ว่ากูชอบกินอะไรอะแต่กูก็รู้เหมือนกันว่ามึงชอบกินอะไร Which is actually sweet. She's like, okay. They do have very adorable moments. So I can imagine while filming this as well, the actors were a bit embarrassed, even though they're acting. Who's he waving at? Oh. This one. หนังสือครับ ตารางแข่งออกหรือยัง ออกอาทิตย์หน้า นี่บอกจนปาก I like how that's what he cares about. จำซะมั่งสิ โห บ่นเก่งจังเลยนะป้า ถามแค่นี้เอง ซ้อมไปเลย Okay. Sorry. ไอ้พี่เฟียส
มานี่เลย อะไร มาเถอะนะ ปล่อย มา He just came on. He's ขอ like, ยืม come โทร with ศัพท์ me. ทีแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมมาคืน ไอ้ทำเป็นเชี่ยนปล่อยกู มาเถอะมาจะพากูไปไหน What are these two up to? Oh, he's gonna try and ask him to help because obviously Pop likes, it seems, Leo. So they can get their partners and finally get on. Even though I think it's more clearly ไม่มีอะไรหรอก because they just want Leo's love. And they're also just really similar. Really similar. Take a shot. There we go. I was supposed to, I haven't seen one shot go in yet. He's like, this is the one I like. I don't know if it's going to end well for him and Leon. Okay. Different shot. Why? Is he going to find some... He's got OCD, I'm telling you. He's got OCD. But I'm also curious if he's got a form of autism because it's particular things he does that have to be in line, in order. He doesn't like chaos. He likes things in a very particular manner. That's why I was wondering if it was OCD. You see, when he sees something out of place, he has to correct it. Otherwise, I imagine it would drive him, in his mind, just wild frustration. Great hiding skill. อะไรของมึงเนี่ย เป็นไง พี่พบของผมอะน่ารักป่ะ What's that look for? แล้วยังไงวะ What's that look ทำไม for? พี่มันโง่อย่างนี้วะ เอ้าโคตรสงสารพี่ชายผมเลย ไอเลออน นี่คือพี่มึงนะ มึง And กับกูเกิดปีเดียวกันเถอะครับ มึงแค่แก่เดือน yeah, I was gonna say, I knew there was gonna be something about. พี่เพราะให้เกียรติที่มึงเรียนเร็วหรอกครับไอพี่เฟียส See, so Fiat and Leo can't be the same age. จะเสียผัวยังไม่รู้ Also, from the flashbacks, นั่นหมายความ Leo ว่า was older. พี่เห็นพี่พบคนนั้นปะ Yeah. นอกจากหน้าตาจะน่ารักจนผมมองว่าสวยแล้วเนี่ย Okay. นิสัยก็ยังดีชนิดที่พี่เทียบไม่ติด มีน้ำใจ ชอบช่วย He เหลื is คน kind. ทั้งสัตว์ เวลายิ้มนะโคตรจะน่ารักเลย เวลาพูดถึงแมวอะ It's his facial reaction as he's talking แท about นตัวเอง him. ว่าพี่นะว่าทับใจ This actress is like, I'm just gonna put any face I can. แต่พอมาเทียบกับพี่แล้วเนี่ย เฮ้ย มึงหยุดเลยนะ นี่มึงหลอกด่ากูชัด But these two are just like bickering school kids. ๆแล้วนี่มันเกี่ยวอะไรกับเลโอ About that. ก็คนที่ผมกำลังพูดถึงอยู่เนี่ยชอบพี่เลโอดิ ฮะ อะไรนะ เงียบไม่ดีควาย ดังทำไมเขาไม่ได้ยินหรอกเฮ้ยจะไปไหน Why, are you gonna have a go at him? พบของมึงไงไม่เลโอมีกูอยู่แล้ว I calm down. Like seriously, calm down. สิ่งที่พี่ต้องทำอะไม่ใช่ออกไปประกาศสักดา แต่พี่ต้องควบคุมคนของตัวเองให้อยู่ต่างหาก Why does he, wait, what? What? พี่จะ Control ทำร้าย him? คนที่แสนดีแบบนั้นลงเหรอ He wasn't gonna harm him, he was just gonna yell at him probably. แล้วมึงจะให้กูทำไง ฟังนะ พี่ต้องควบคุมคนของตัวเองเนี่ยให้ดี He's manipulating you here, Fiat. บนโต๊ะบนเตียง เก้าอี้ริมระเบียง In other words, he wants you to be เข้าใจที่ผมพูด caught นะ in a heated moment so that Pop can get upset and run into Leon's arms. I don't like ที่ this. มีดีอะไรอะ
เอาออกมาให้หมดเลยเว้ย จับให้มั่น ขันให้อยู่ ชนิดที่พี่เลโอเนี่ยแห้งเหือดขาดเตียงไปเลย Maybe that's your brother you're talking about. That's really creepy. Right. He's just like, what? กูว่าหน้าอย่างนี้ไม่ได้เรื่องแน่เลยว่ะ ให้ผมหาตัวช่วยให้ป่ะไม่ต้องมายุ่งเลย แฟนกูจัดการเองได้เถอะ มึงไปดูแลพี่พกของมึงให้ดีก่อนเถอะ No. Deal. Don't make a deal with him. Oh, your own insecurities feared. What did everyone think of this episode? It's always going to happen in a show, in terms of just any episode, not particularly about this one, but just kind of their episode. I will say this was, for me, the weakest episode so far. It was, again, just their episode. And that's absolutely fine. It laid little seedlings for things to grow and things to happen. It was planting the seeds. But as an overall episode, not particularly strong. I did get a sense that they were extending scenes that they didn't need to, kind of getting the actors to ad-lib a little bit, and I don't think it worked. I also found it a bit... Well, I guess if you look at it, there can be two ways to look at this, in my mind. Not that these are correct. So it's about Leon kind of constantly being there and saying hello to Pop, which is kind of him just being there, saying hello, letting him walk away and not reacting and smiling, and then not going in the elevator where he could have. But maybe that was to build up the dejected nature that Leon feels. I don't know. I wasn't... Just little things like that was like, okay, this is a bit silly. I don't know how else to really describe it. The deal at the end, foolish is Fiat, because it's very clear it's done from Leon's part out of jealousy. I mean, they all have this real unhealthy jealousy, like the characters. But yeah, the deal at the end I just think is ridiculous, and it's a bit manipulative on Leon's part, and it would be on Fiat's part if he said deals. You don't have to do that. There's ways to go about where Leon could literally just say, oh, Leo's with his boyfriend, or that's Fiat. Yes, there's ways to help Pop get over it in a non-mean way. And that's something I think Leon just needs to work on. I don't know, I found it a little bit manipulative. Didn't need to really happen. But it's to add to the story, which, fine. You need to add to this show, because they kind of... I don't know where it can go from here until, I imagine, the mom appears. And when they pick back up on traumas and effects from that. So for right now, it's just kind of riding the waves of moments. So we'll see what episode 5 has to offer. But in this moment, I just think it was a weak episode. I'm not into the codependency of Leo and Fiat. I never have been in couples in real life who are stuck together 24/7. For me, for some people it works. But for me, I view it as unhealthy. There needs to be some sort of separation. There's a lot of jealousy, and you expect it, but I don't know. I don't know. It was just kind of... I don't know how else to describe it. It was just kind of their episode. It went quicker than I thought it was going to be at 56 minutes. So clearly I was enjoying elements of it without realising the time. I think so far I really like the character of Pop. I like the little tics that he has, because it adds to him as a character. Plus, just little moments. The actor's quite good at kind of showing little subtle signs here and there. I'm not saying they're always subtle. A lot of these actors, I think, have been told to kind of make sure that you react this way when someone talks about this person, where the director could say, I just want a bit of more subtlety.
There's a little few directorial things that I think could be given to the actors for scenes to kind of intensify them. But again, this is only this episode. I think the other episodes I've enjoyed, even if I'm frustrated with other characters. This one was just, yeah. I'd rather hear your thoughts on what you think about this episode and the characters and your. Obviously, you've watched it, but the theories you had at this point. Not that I want to know the outcome, just the theories that you had.